Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. وقال الله سبحانه وتعالى في كتاب الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد. Baiklah, bagi memberkati pengajian kita pada pagi ini, marilah sama-sama kita memulakan dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. InsyaAllah pada hari ini kita akan sambung baca surah Asy-Syams pada ayat yang ke-11, yang mana pada ayat yang sebelum ini kita telah membaca ayat yang pertama sehingga ayat yang ke-10, yang mana Allah menggunakan sumpah matahari, wasyams wa duhaha, dan Allah menggunakan sumpah bulan, dan Allah menggunakan sumpah pada awal ayat alam semesta. InsyaAllah pada hari ini kita akan sambung Asy-Syams ayat 11 hingga ayat ke-15 insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimakumullahu ta'ala wa ulumihi fi daraini amin ya rabbal alamin. Pada ayat yang lalu, ayat 10, Allah mengatakan dan Allah menjanjikan rugi dan celaka bagi orang yang tersebut. Jauhilah dan hindarkanlah sesiapa yang hendak menjauhi, tetapi janganlah salah faham dan salah pengertian tentang erti bahagia atau celaka. Ini di antara bahagia. Bagaimanakah orang bahagia dan bagaimanakah orang yang celaka itu. Jadi hidup manusia itu apabila di dunia ini artinya hidup kaya raya. Jadi bahagia atau celaka di dunia bukanlah hidup yang kaya raya ataupun miskin, tetapi hidup manusia yang dihargai sesama manusia. Itu bahagia. Dan hidupnya dengan perasaan kesal dan sempit serta tidak ada harganya dalam pergaulan. Itu bagi kehidupan orang yang tidak bahagia ataupun celaka. Baiklah, pada ayat ke-11, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kazzabat Thamud bitaghwaha, mendustakan bangsa Thamud tersebab sesat dan derhakanya. Ini kaum Thamud, kaum Thamud. Ayat yang ke-12, idzim ba'atha ashqaha, ketika berdiri bekerja orang yang secelakannya. Ayat 14. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بالذنب فسواها ولا يخاف عقباها. Pada ayat yang ke-14, maka berkata kepada mereka Rasulullah itu, peliharakanlah olehmu unta Allah itu serta minumannya. Maka mendustakan mereka akan Rasul itu, lalu mereka bunuh unta itu. Maka dibinasakan akan mereka oleh Tuhan mereka dengan sebab dosa mereka, lalu dihabiskannya. Dan tidak takut
dia akibat kebinasaannya itu. Baiklah, dengan ayat 11 hingga ayat 15 tadi, pada akhir surah ini Allah menceritakan kaum atau bangsa Thamud, iaitu satu kaum juga daripada bangsa Arab. Bangsa Thamud yang dibinasakan Allah. Kepada mereka diutus Allah Rasulnya Nabi Saleh. Nabi Saleh itu bekerja sebagai Rasulullah, menyampaikan agama Allah dan menyeru mereka sampai mereka bertuhan kepada Allah semata-mata dan membenarkan bahawa dia Saleh Rasulullah serta menjunjung agama Allah. Nabi Saleh bekerja sehabis-habis tenaga dan kuasanya. Tetapi kaumnya itu disebabkan mereka telah biasa dalam kederhakaan dan kesesatan, sempitlah dada mereka untuk menerima petunjuk dan kebenaran atau nasihat, dan sempitlah dada mereka menerima perubahan. Jadi Nabi Saleh ini dia menyampaikan dakwah kepada kaumnya. Namun kaumnya ini dah biasa melakukan maksiat, biasa melakukan kederhakaan, ya. Jadi mereka tidak mendengar dakwah yang disampaikan oleh Nabi Saleh. Telah mendustakan bangsa Thamud akan kenabian Rasul kami Nabi Saleh. Jadi kaum Thamud ini dia kaum Nabi Saleh, maka mereka ini telah dibinasakan oleh Allah. Mereka telah mendustakan Nabi dan mengingkari akan apa-apa yang disampaikan Rasul kami itu, disebabkan mereka telah biasa dalam derhaka dan sesat yang telah jadi darah daging mereka dan telah berkuasa dan bermaharajalela dalam hati mereka. Lihatlah pada ayat 11 tadi. Maknanya pada ayat 11 tadi, kaum Thamud ni telah binasa. Tandanya yang jelas pula bahawa mereka mendustakan dan tidak mengakui kenabian dan agamanya Nabi Saleh itu, iaitu di antara mereka bangun dan berbuatlah seorang yang paling jahat dan derhaka, mengganggu dan mempermainkan Nabi Saleh. Mereka bangsa Thamud itu melihat dengan nyata perbuatan seorang itu, tetapi mereka biarkan saja orang-orang yang berbuat semau-mahunya. Tidak mereka tegur sedikit jua. Jadi kederhakaan kaum Thamud ini sehingga kan tak ada seorang pun yang mahu menegur melainkan Nabi Saleh. Melainkan Nabi Saleh sahaja yang sentiasa menegur, memberi nasihat, kepada kaumnya. Okey. Pada ayat ke-12 tadilah. Kemudian Nabi Saleh tatkala kaumnya meminta dalil atau keterangan atas kerasulan dan benar apa yang disampaikan, maka Allah memberi keterangan itu dengan seekor unta. Kan ada kisah yang mana kaum Thamud ni dia nak suruh Nabi Saleh tunjukkan bukti. Apakah bukti kenabian Nabi Saleh? Apakah bukti kerasulan Nabi Saleh? Kemudian dari sebiji batu itu, Nabi Saleh dia menunjukkan mukjizat yang dikurniakan kepadanya. Daripada sebiji batu keluarlah seekor unta daripada sebiji batu. Kemudian Allah memberitakan bahawa disisihkan atau dibezakan tempat minum unta itu dari tempat mengambil minuman mereka. Jadi bangsa Thamud itu dalam hari yang ditentukan. Diperintahkan Allah pula sampai unta itu biarkan saja makan rumput sesuka hatinya. Tidak boleh seorang juga mengganggunya. Allah mengatakan siapa yang mengusik unta itu akan dibinasakan Allah. Jadi bila Nabi Saleh dia dah tunjukkan bukti kerasulan dia, jadi kaum ni tak puas hati. Dia ganggunya unta ni tadi.
Kemudian Nabi Saleh berkata kepada kaumnya, menyampaikan perintah tersebut di atas, wahai kaumku, hendaklah kamu sekalian berhati-hati dan baik-baik menjaga supaya kamu jangan sampai mengusik dan mengganggu unta ini yang dijadikan Allah jadi dalil dan bukti atas kerasulanku. Begitu juga, jangan kamu usik atau kamu ganggu minuman unta Allah itu. Lihatlah ayat 13. Allah apa? Nabi dah pesan jangan ganggu unta, jangan minum minuman unta. Ya? Okey. Sehendaknya mereka sedikitnya ada merasa gentar dan takut mendengar apa yang dikatakan Nabi Saleh itu. Tentu saja sehendaknya mereka menasihati orang-orang yang amat berani itu supaya tidak mengganggu unta itu, dan sehendaknya tidak mereka biarkan seorang jua mengusik unta itu, kerana boleh jadi benar apa yang dikatakan Nabi Saleh, maka datanglah azab Allah. Apakah yang terjadi? Apakah yang terjadi? Bangsa Samud itu tidak mempedulikan pesan dan nasihat Nabi Saleh. Mereka dustakan sahaja dan tidak mereka pedulikan apa yang dipesankan Nabi Saleh itu, terutama orang yang sangat derhaka yang tersebut pada ayat 22 di atas. Orang yang sangat derhaka itu, orang yang sangat derhaka itu atas nama dan seizin bangsanya, dia berdiri membunuh unta Allah. Yang ada bangsa yang derhaka, yang paling jahat ni, dia bunuh unta tersebut. Jadi unta yang dijadikan Allah jadi dalil dan keterangan kerasulan nabinya dan rasul Nabi Saleh. Kemudian bangsa Samud dengan tidak semampunya, dia dengan tidak teguran mereka sedikit jua kepada Nabi, si pembunuh itu. Jadi dia tidak menghiraukan, bangsa Samud, dia tidak menghiraukan teguran mereka. Akibat atau perbuatan mereka yang derhaka itu, Allah menurunkan azab yang sangat kepada mereka sekalian. Kepada mereka, tidak seorang jua yang terlepas, binasalah dan musnahlah mereka sekalian dengan azab Allah itu. Kerana Allah, Tuhan mereka, jadi Allah, Tuhan mereka tidak juga takut tentang akibat kebinasaan dan kemusnahan mereka sekalian. Allah berkuasa menukari bangsa yang derhaka sebagai bangsa Samud itu dengan bangsa yang lebih baik dan taat kepadanya, pada ayat yang 15. Wallahu a'lam. Jadi inilah dia tadi kisah bangsa kaum Samud yang mengingkari perintah rasulnya. Dia tidak mempercayai kerasulan Nabi Saleh, sehinggalah Nabi Saleh pesan, unta ini jangan kamu usik, ini adalah bukti kerasulan aku. Kemudian bangsa Samud ni semua degil-degil, semua derhaka, mereka bunuh unta itu, maka Allah binasakan kaum Samud, maka lenyaplah mereka di muka bumi ini. Jadi cukup setakat ini pengajaran kita pada hari ini dalam surah Asy-Syams. Maka selesai surah Asy-Syams, insya-Allah akan datang kita akan sambung, kita masuk surah Al-Lail. Wallahu a'lam. Kita akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akhiri dengan bacaan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.